บาสกาคราถวายบังคมประชุมไปในพระไตรรัตน์นำเรียนพระพุทธรัตน์ปฐมรัตน์พระสังฆรัตน์อาเตเรณะโดยสกไดเกิดแวะเจียงคลาปุ่งปุ่งพระพุทธนกนงโลกสัตว์สัพกาถึงปวงรับอ่านจะปวงการนาประกันไม่จ่าประครูชาวัดิกาวัดอุตโตสิกภาวันหาวัดอังสุเคลียน มวยเลือหนึ่งประกาศนาประกันไม่จ่าครุบบองดาวิสกดายสลายรอบอ่านสมรรถพ่อรอบอ่านยืดโยมปฏิบัติสัตว์สารสัมบราประสัยลูกตาลูกยายอายจะดำลูกจุนเตียวเพียวกตยศเนี่ยเมียนจัดบอลดังอ้อดับบานดากัดเปรี้ยวเลียดับเมียนดับไล่เชิญโจรวมขนมกำเป็นที่บอลแจกนาลูกปฏิเอียนกุมรุก ใบชนำเนียบเรียนในดาวอิสกไดสลายรอบอ่านขนมเปล่าปทอเนียบเรียนในดาวนังโบราณในวัดอังสุเคลียงแต่สัทธนภูมิไปหนึ่งปวนคมจุมเรียเป็นสรุปสำราวขัดตะไคร้อบาสิกาหลักหมดโลกใส่หอมมมดังโลกเชียงเป่าพร้อมตะบดโลกหาวหะนังใส่อกสุเวียนพร้อมตะบด โลกหาวไฮนังนัสไซกองไซมอมพร้อมตะบดโลกหาวเฮงนังกูดันดังตะอาคเนียมเบียนสเทียจัตลาบานปรบเรียบจอมกรรมปฏิบบนแจกนาลกปฏิเอียนกมรบใบชนำตะเตกสาลจูนดาลบาสะหาวฮีนังทียกาหาวโอน แต่บานตัวมรณะเพียบเต้ามวยเลือดตะกซาลจูดดอลจะโดนจะตายยติการแต่งผู้ปีสันตานในบานใจท่านประกันตัวขังมกกรรมวิธีบนนี้ปรดเพื่อนักงานตัดต่อโรยจะโดนคาซอยชนามโรงชาสะปวดสะกระไรปีปอนปราบมรอยหกสับผมไว้เจ้านักงานตีมาไพ่ผมเปิลคายโตลาชนามปีปอนตัวไพ่บุญปรดเรียบจอมกรรมวิธีบนในประเทศนิลาว ประตอมปิญญโยมบานเรียบจำไกกรรมพิธีเจศาสนาพิธีเต้าก็นำเราเต้านึงยมบกนาธมาบานการรอบอ่านปีจากบนนิมนต์มอกนำใบรวมจำในธรรมเตียนบานจิปาติการะตอบสนองฉลองสถียนเย็ดโยมปัตตบาริสัตตอัฟเนีย ทำไมบ่าวทำไมบ่าวแต่ฮีสลับไปชนะไปเลยต้องไงมุ่นแม่ได้ยกมาตัดเตะบนซับมาตัดเตะบนมาลอยไงเอ๋ได้บนซับมาลอยไงกันตรงไหมมาลอยไงการนั่งกวาดสลับโดยสมัยโควิดนะไงสลับโควิดบานเธอบนผมตมไอเจ ในเราในใบชนำก็ลองพอเตามาปกปิดในยังบัดบองทนเทียนมนุษย์เราก็มรอสำหรับประพุทธศาสนาที่พิเศษสำหรับประเพณีตำเนียมตำรับอยากสลบตะกายเยื้องเคลียงเราสลบตะกายเยื้องนี่เมียนมนุษย์ใบบุญปรามเนี่ยแต่จะเคลียงสำคัญแต่จะดังฉบับล้อประเพณี เราจะพนมจิตโซนักเมียนหลวงตาบาสะไก่ปุ่งนักก่อนจะบาดได้ถึงไปเรียกกาปิงไรพนมเมียนหลวงตาบดเราปุ่มกรุนักสัตย์เชิงคลางไอไปมาขังนี้คือแต่ยังนี้คือแต่ฮียายเปล่าได้ใจแต่ฮีนักเวสามเมียนภายในมาจำเพียงไอบัดต้องมาดมแต่ก็แต่เรีย มาเรียกเปล่าตะเพียงชุกนั่งเมียนโลกจ่าปกบันทีเมียนน่ะโยมไม่ได้เปลี่ยนชั่วกว่าได้สันแต่เช่นเนี้ยชิบาร์ล้อกลางบุปผีนี่ไอ้นมดมเล็ดโตนั่นเมียนโลกจ่าวายวิบบอลแล้วเนาโลกจ่าวายวิบบอลมวยแต่ชิบาร์ล้อตะเพียงนี่ถึงเดียมตะบล็อกกลางปีนั่งเต้า เนี่ยเรียนจะดังกล่าวอีกกล่าวจีบิเซ่เนี่ยตัวเรียนเวียอาจารย์ผมเปิดไง
khác bà đặc nòm trâu khác mó sẽ tự tư phương đúng không? Dù dù tao chà chà phép sẽ chà chà hắn thư khổ. Ê môn tha khó ọt đăng tha ngàn mai âu anh cá ta đang thừa chà ổn. Nên đó là bên ban tự thiên cho bạp bầm bầm ngáy mà vĩnh sẽ ta vay thầm lại thay chà chà thư khổ. Hello dù bồ, dân nhôm dù bồ. Bồ nè. Dân ban mà ta bạch khá lèng để chế đăng lên chắn á. Em đang còn miên tục có buôn khá nát ấy khá nát ấy nhộm dậy. Miên cái pi ấy tục là thma xong khá lạc mực. Thma trong ban dừng cái hướng cá là nhộm vô. Tục thma của bông là phổ mô sửa phâu nó chọn con tục khai vượt bắt á. Chọn con là lâu nó ban pi lục tạ ông nó. Thma ban pi lục tạ kẹp ông nó ban khá hời. Ban pi lục hủ vai vị bó nó khá hời. Ban pi lục tạ bút nó khá hời. Hãy lâu nông bậc bàn bì lục tờ hi tiết à thầm mà nông bổ mô chong krong sụt phâu nông bạc khá ba tục xâm rạp khám mê khám mang cho non krói ở bàn mơ điên sốt chạy đăng tấu còn chạy thơ tam tam khá nếu ở tầm nông ở tầm nông khám biên cất bà bây ni tầm niêm tầm lọp đòi du du tấu bạc nà bạc nây bài bân cho lòng bài bạc hãy chẳng á chào bà ra lục thà hình chẳng năng phát đạo dịch đây và năng cho đồng bây chẳng nạp bảo rắm trong đại lục tài hi đi qua bất thị cha khang đồng niêm đồng lọc và bây ni năng ai lâu nghiệp mà rõ cam bị thi bọn vệnh bọn khuôn bày chân nắm tẹt kẻ na nộp bởi tiền bọn tẹt kẻ na nộp bởi tiền chỉ tiền thua lãng đồng bây ở tư cử xa là chun đoàn đẹp xa lạp môn xa lạp cái đau mà rơi chuan một con chiết và mang cái đau ôi từ thưa lan con ông nấy đào tư đào nhà slap bọn nâng ở chỉ một thật tẹt cái na nộp tiền là hãy có cái tiền để thưa trâu và cọp đây on bay ti giờ ca năng ở tư xe nè mà cha bọn ở tư chu nói nhiên sang khoa mà hệ số và tất để ta tầm coi tiền là lo con ông sang về ta năng ca là cả ta năng ăn tận áo ăn đồ mua tiền nên nè nè slap nâng bàn tay ó ăn đồ mô tận đi ở đâu tam on bay nâng tao bàn ha nhôm slap cầm màn chân nằm cả đau ơi để con được nông cầm nát để cua cầm lại bàn nè slap cầm màn cả đau ơi để con nông cầm nát để cua cầm lại bàn mà để con nơi cầm nát đem mình cua cầm lại bán thơm mấy cái ọt nọ này cầm nát nạc lá để ọt bàn thì muối cầm nát tê và đà mà tại hi slap tàu cá chỉ tê và đá thì giờ ca hao dậy ôn đấy hao ôn đấy slap tàu cá chỉ tê và đá nhôm thua bon và mán có ăn bàn đòn này hay đây phố tê và đá cái sau sầm bạch tơ bảy nè cái men mà nâu trăm và bọc và hộc bao nhiêu người nè cái giật tập bao hay nè à du tập à ha tập sầm bol tập sọc tập du tập và thập và đây tập sầm bạch tê và đá của muối rất là tập đó dân kia ăn miên tàu cá bon bị dương nghe dân bàn chía bon để thua hai phần tiền để dương thua hai bàn đó đấy phục kỳ sau sầm mặt tập hà tí pí cá chiên mà nô nhôm tê và đá kia ăn tàu cá mà hộp bay tật bị dương thì sao ấy thì sao tê và đá kì miết bon chia hà kỳ sau tập bon nè đó mà nô ba tài hi slap tàu tê và cá ho on slap tàu cá chiên mà nô nhôm thương bon tấu có ọt bàn đòn hai đây pro mình nu nó kiểu miên bay tức nôm chùm đây tây sai nó chia hà hơi đó chia hà hơi hai bà ca chia mình nu cái ọt là tư áo vậy cái ọt là tư chun đấy cái chun nhôm cái chun cái ọt là tư chun đấy cái chun nhôm mơ bon à bà bon phải chạy buôn chun mai âu kia nó rút cái đạn bọn phải chạy bốn sông chun cho bốn lục ở bốn mà đai bố con nào hút cái chun tại bọn bọn phải chạy bốn nó thưa ai nhà sẽ làm bọn bà ca đây chun cho đồn cho ta nó sẽ làm bác thì bà biết là bọn phải chạy bốn ở từ chun nghe này ô tí xã nó bẹp xài xài bọn đâu đó nhưng mà nó nâu rúa cái ăn bảo ở từ cái bảo chun cái chun to lắm à thật bây giờ từ ấy để chẳng hái ban gì à bà bốn bảo ông sầm nay nè cao chiêm mà nuôi nít thôi bọn nó đó lê bọn này nhôm thua hai nó mình đó lê phúc hai đấy ban tham mình đó pro mình nuôi nít kiểu miền bay tân nôm chậm nay tây sái chi à hà hà miền cạo và lân ca ra hà chi à hà
sầm đáp chấm dự vật à nâng tì pì cầm na tì bay cầm na nở ruộng bà cát nó không cầm na nở ruộng bon để dương thôi nó có ạt bàn đỏ này hai đây tây xa cầm na nở ruộng nó miên ba và cam chi à hà miền cam chi ạ của sao lấy chi ở hà hơi ở thâu bay thế nhiệt mật thường bon ở tư của sao lấy có ở ti ho và lô cao được non lô hạ cùng thi ấy ở đây ăn thế nhô đó là đề à rúa cầm na nắng miền cam chi ở hà cam chi ạ của sao vậy hôm ấy ở chỗ đã thắm miền ba chi ở hà hơi sao cho ba thế nhô đó ông bà ma đã bờ cao tấu nè nàng cao nô ruột lọt chul mon cao cầm na nô ruột ngoài tới cái ai cả bật nhẹ môi pin ấy chạy khi ấy nhục chạy khi nó hô chiêm óc sạp sạp hái cả tiền chạy thì to óc ram rồi chiết bỏ bé mời chiết bàn óc cam lắm miền bồn sạch nhiệt thừa ao chui óc bật thầm đâu à về óc cam ấy nhôm à to là óc cam huỳnh pi cầm nào tới sạch nhiệt thừa bồn là từ ai tới ai từ cao cả lại sọc bàn tới bên đâu miền cam ở đề đâu từ tuôn cam đơn giản à cầm na ti buồn cầm na đề chàn cầm na sa đề chàn đấy có được tuôn bồn ạt bàn đây hai đấy đời sa sa đề chán miền sâm mau miền sầu miền co miền ai ai chi à ha hơi khi ở tàu ca ở ai được tuôn bồn bị dương bàn thế ai cho bờ dân tàu ca cầm na ai bàn bàn đỡ luôn miền cầm na từ môi thế nhôm và đấy tạ tố bạch chi vì tạ rứa cầm na pê tạ vì sai cầm nát pe tạ vì sai nên từ tiết ban từ bay của pe từ tiết prạ tạ câu vị chi vị tạ mũi có về ba sẽ cạ mũi hay nấng nơi chiêm và con hệ cạ mùi miền đó bay nên từ tiết chia vị sai prạ tạ câu vị chi vị tạ prạ tạ câu vị chi vị tạ prai prai mẫu tạ prai đã luôn nấu à sai bôn để nhiệt thôi ảo bởi giờ họ thôi ở đây hồ về giống như này nhưng cầm nát bay nấng à từ ai từ tuôn phật bôn phí vì nhiệt để thôi ảo từ bàn cho ông mà đã đôi từ hi sắp từ hai ca tê và đá dân cả na không phận thứ bốn nó mình ở lôi chào từ tê đó rồi ở mẹ chào từ tê đi pê để quạt ở bốn bị tê và đá mà quạt mà cao chưa cầm nát mà nu bốn nó chui trâu trông quạt mà trâu trông mày ai quạt bò bò đòi sầm bạch pram giang là bò mà nu tê môi ru và sầm bạch cạn máu mưa ru lo ắt bạc kê bạc ca phạt quan clang cô clang ấy อัตควานอุปธิสมบัติเนี่ยเนี่ยบนเนี่ยบนโยมเธอไงนั่นไงเปิดแต่ที่อ้อบนเป็นเทวดามากาจิมนุษย์มนังกาจิมนุษย์บนนั่งจำช่วยถอดท่านเนี่ยช่วยถอดตรงอ่ะกวาดบ้านเราสมบัติปรามยางเราบอกมนุษย์ตีมวยคือรูปสมบัติอัตปะเกปะกาฟักฟันฟังโกทรังเถอะตีปีพ่อกับสมบัติเมียนกายปัดเมียนกายอยู่กาปะเกปะกาโกทรังฟักฟันฟังเฮ้การน้อยจอมตะโกนกินเมียนถอดมาการมาจำเนี่ยมีถอบมาโยมเมื่อคืนกี่สกัดเราเว้ยก่อนกี่สกัดเราครับการมาตอนเจนยี่พักไม่เอากี่บาขมพนไอตุกไอเสียบไปกี่ได้ชั่วโมงก่อนกี่ไอเสียบไปกี่บากระดาษสังตุกไอเสียบกี่บาไอไอตุกไอเสียบตรงคนกี่ปปันนั้นกี่ได้ชั่วโมงก่อนกี่ไอเสียบกี่มีเลยได้ตันยี่กี่ไอเสียบได้เปย์ก่อนนั้นอัดมีปปันอะไรกันการมาเมียนเนี่ยบำราไฮเสียบเมียนเนี่ยงูตักเอาเมียนเนี่ยเสียข้าวเอาเมียนเนี่ยไปจกใบเอาเปิดละมอมโจลตะเวียนไม่เอาเกไปจูนไอตะเรียนเปิดตะเรียนเมียนกี่ยัวกับโบเอาไปสีใบเมียนกี่ไปจกใบเมียนเนี่ยบากลานเอาเมียนเนี่ยบากเพียลานเอาทับอัดเมียนบ้าลิงสู้เลยนี่แต่พอแล้วบานมาไปไอ้ทำมาไปบ่นบ่นอยู่เท่าไงนั่นไงไอเดียพอตอนเปิดเมียนรู้สัมปันแล้วเมียนไอเดียมีนตรอบสมบัติว่ามีนไอเดียดมีนปัญญาสมบัติมีนตรอบไอ้มีนปัญญาเดียดเรียนโสดเจ๊จำปากไก่แล้วมั้งไอ้เดี๋ยวบานพอปัญญาสมบัตินั้นบานมาไปทำเอาไปบนโยมเธอไงนะโยมเธอให้เมียนบนลูกเต้นะบนน่ะเดี๋ยวหาท่าอาจจะน่ะใกล้ๆซ้อมนั่งอ่ะจะเมินไตเตี้ยเต้าจอบเต้าระบายจ่าเฉือนตักนอมโยมส่งจูนแม่พอจำปวดเต้าดาเมียดาใบดาพอลังพากาไปถักการปีทอมมาเตียนนั่งอ่ะทอมมาเตียนนั่งอ่ะให้จอดเด็กกาต้องมีนถอบนึกถอบสมบัติเฉินบานมาไว้ถ้าบานมองปีกาเธออามีเสตียนนะไปเกินไตยเตียนจูนลอยจูนกะยายตาไอ้ต่างอ้อนนั่นแหละนั่นแหละนักบุญนักช่วยต่อถงควักปีเด็กควักออกบุญปีเตยบดามาอ๋อมีนปัญญาสมบัติได้มีนไอเดียมีนยุสะสมบัติ
miền cát thì vua miền cây chúa đôi tờ hi ca nở rồi chứ nghe thơ thoa mà ca phong phô mê phum phong mê khum phong chú bài sống tiên thơ bè tiết nhôm gần tần nạm đăng bà man đấy nhôm á bè mê khum thoa mà ca a à cha bà li bè nó sao là tuần đi nó bè mê toa tiết nó cái nhé chẳng ở nâng với cát màu thì anh thật cát màu thì bón á bón nhôm thôi ngày nắng á vô xạ sầm bạc thần nạc tuần tì lò cát máu miền tuần tì đó là trong cao tì pram bò để va sầm bạc nhôm ta miền trọp hơi miền bảnh nha hơi miền thần nạc bón xạ hơi à bò để va nó đang hốt ta mà vô ngay nhôm cũng phây rồi đó bò để va sầm bạc hay lâu lục tẩy cả con nơ rúa cả con từ bò để va sầm bạc nhôm nhiệt con chở nhôm giấy tha bón ngày nâng phép cho miền nhà khác thì ăn chất tiêm mà bón nhà ấy nâng đó bón ngày nâng mà bón nhá nâng giấy chẳng nhẹ chay sợ bón đấy bạn nhẹ phép mót từ tiêm nâng bảo màn đó hay miền nhà ăn chất tiêm nâng ai nhôm mình bạch từ mơ bò để ba thầm bạch để nâng bò để ba thầm bạch nâng ai nhôm cái này chẳng á bà quát được các không cầm na tiêu và ta bón này nhôm thôi ngày nâng ở tàu na tiêu cứ chạm chẳng chui ôp thầm chẳng ai nhôm ôp thầm hái quạt cát máu miền sầm bát mà nuốt bình bò bô ăn miền khoác cả là cả lại nhà thì nâng cứ chỉ a thì sang đấy này cá để dương nằm phía thủ bôn ba ô ti ho thà quạt tất cả nó cầm nát nam mình xong đúng có bôn nâng chui tro trong này đó ai rồi phật tung ô ti ho thà quạt tất cả nó cầm nát nam mình xong đúng bôn nâng chui tro trong ở ba nó rồi phật tung đó ba rồi phật tung cát phật âm pi cả lại tung ta cát nấu cả lại giòn nè nấu với cát trên bị bòn đôi cái này như thế bòn tai nhiệt nhiều mà mình uống mình đôi cái này thì mình uống mình đôi cái này thì hết đây ban tha mình đôi cái này à sai lơ ca sẩn xám nó khó cái này à lâu vật tham dây bị bọc cột buồn buộc hay chỉ mới tại hí cho buộc môi nè nên mấy người tham dây bị pha tay cái nào đầu tiên nó đau bản năng làm bây giờ con trao từ học nia ban đâu nè phải để đẹp cả nam đâu đầu tiên thì dân không vẫn lăng thôi lăng tôi bay mỏi ngay bay nam cái đó nó bị tôi chỉ thấy má và rốt tịch đây và nâng ai lấu lương của quân để cá bọn sầm đây cái nông ăn cô tơ để cái chặt tôi cả để bát thọ buộc buồn và quân bọn sầm đây là một quân buồn buộc miên là cái nông lục này ti môi nất tất cả cái gió ăn nất tất cả chặt tàu ti pi nất tất cả cái gió nất tất cả chặt tàu ti bay ạ nất tạc cát tạc cai gió chắc ạ nất tạc cát tạc chết tàu ti buồn nất tạc cát tạc cai gió chắc nất tạc cát tạc chết tàu đằng dây được rồi tàu tàu hay giàu giàu sao tập lấy son lâu chạm sẽ đáp hề đáp mùi mùi đại tham mà nuốt cát mà khó khăn nhất cửa sẽ anh nha ti mũi lỗ ao chua thà nất cát tạc cai gió ạ nất cát tạc chết tàu bục cuối đại lọ o plau cai và nó ọt lọ o plau chặt bà cô là mày nhôm khá nhôm khá đấy nè nhôm khá đấy nè nhôm cái dọc dã đấy là mẹ dọc dướng đấy nè hai cả thân nhôm ôi không xong lôi ra ban thì anh mà liêng cho phô liêng cái giờ thôi cả thân vọt đi vọt nục đó đó là bên là à cai với cá đang là o nhôm miên sốt môn miên tây tây hai hòm hòm tro về đai thầm đầu ta đó bê về cả thân hai chọc chọc khúc về tạm mọt và chặt nó vừa ọt về về cả thân hai ọt phòm cho bê hìa nâu lêm lợm lợm bê hìa ngò ba chờ bò chờ liên mừng mừng mấy bàn ba bọc nhôm mẫu bọc nhôm nó trong cả ọt nóng ai bỏ kê nấu chết lột xong xay lột vô bỏ kê ở vô bỏ nhau mai nhôm tại lý bột bạc cái nó thua lỡ về bật là hai bật là chết thì nếu ăn lỡ đôi cái vậy cái này à lâu chờ anh chẳng nhau đó về sang khá xạ tê mẹ bật là về tầm mọt à chết nó không về cái thua lỡ thầm đầu bạn là về chặt nắng ọt phồng tàu tam mọt tam cài là ó bạn là chặt nắng ọt lo nhiệt nhôm
nè là quạt phơi là o men phơi đại ca bạn là chết quạt bom là o chẳng mang là pe thâu bom nó kìa ơi và con tầm đây là hai nói về cao bom miền bấy nông chờ nào nó miền bà xa tú sang vậy cô ơi tê soi chạy để ta ông sát cái sát vì cha sát chết đấy nhóm hết bạn mà nuôi mai chỉ nuôi ở thế đó vừa bón tàu gật thân bà nà na đa cho anh chương nó bông sẽ dôi lên thử bón bà nà na hiện dây lừa tình mát nôn lên á miền dây khá nên anh nhóm á bà buôn hai gật thân nhóm có anh ta chỉ lan kho cầu ấy xót quá bác cam này ô ti hoa đang ca quạt máu ca bị chênh bị quạt này có quạt của nhà cầu ấy nữa này nà ta bê hai gật thân chọp màu vết kỳ lao muốn kỳ quý cầu ấy bà quạt quạt ngô rồi mà chị lan ọt cho nam cao ấy cao mau chị hẳn luôn alo mà chị đi cái chú nhôm lan tẩm mùi do nữa ngay nhìn nhôm ni hai lọ cái ta chết qua lọ đó lọ cái ta chết qua lọ đó là anh chàng anh nhôm khơi nhà mình úp đó là bê thuê lọ tẩm lâu cái chết rồi bỏ lọ nhôm khơi mình úp xong ngay anh chàng thế hút sầm mắt lọ miên lan chi miên lôi chai phần bà ba chết chết ngọt mà chật chật ngọt và ấy nhôm nẹt đêm bay nhiều nông dân thì chết và ấy nẹt đêm hồ tật phần nông dân thì chết và ấy nẹt miền miệng bẹ trẻ luôn phần hồ tật phần này và ấy nẹt miền lưới bênh cái bao hồ ấy hồ chanh anh bằng thế ra ấy tôi có vô ăn lõ vô ăn lõ cài phó ăn lõ chật phó đàn chân đó là bên lõ tài cài lõ tài cái ở bàn phó mới lõ cài cho tất đoạn chật với ăn lõ cạt máu chật nó có lon chẳng này chẳng ba là lục đam nè thuộc bốn ở sát đời cài phong đời về cha phong sát đời chật phong tế sơ chật đời ta sát cái sát về cha sát chật là mà nên nhôm nè nhẹ nhôm sát và phò nhá bởi trong ở ban xuống từng cài phong từng chật phong và to sát từng cái sát đàng chật là nó lo nhôm cài có sốc chật có sốc thuộc sầm bát có miến ấy ấy có miến à plau chất tịch đây sau plau chất nó còn miền để nói gì nhau mà nâng tìm mùi tp à nâng cắt tài cài gió nâng cắt tài chất tàu bục cô lạc là phơ lọ plau chất bằng là cài nếm sau lọ thế nhôm ở tì hó nè ở tì hó mà nhôm mọt à khó à khôn mán đã mang bằng là phê chất như lọ thế đó trong ở kia là o trong ở kia chủ mông chủ mơn trong ở kia sau cái bài và là thường mấy mọt kia tại chẳng đôi sai được phía con mang chẳng hạn nâng sai được phía nâng này và chất là o đấy và là mọt đừng tia chứ đó là nèm đang hướng ngoa ba lô đang ca mừng mừng lô đang bẹp ca ra mọt lư lư chẳng và là bê tật chất là o thế nhu bà sân giả khó đôi tầm mọt nó không biết nào là xong co ban hộp đấy mẹ thế nhu môi môi là thma chớ nè bò mồi tham ăn chớ ta sầm minh tầm sầm mà ngay tầm sông bon giấy mình đấy bị ca ở ban cho thử hỗn chạy nhiệt nhôm về fan Facebook tham ăn khơi nha quạt cơm khăn áo ngay quạt chấm cồn pin nhẹ cồn nó quạt sông kia mòn chấm ấy nè rồi quạt to su nhôm xì chuôi bao cả ao đào sung ngay chân đâu bàn còn chấm cồn đặt tham ăn khơi cũng sạt phế ạt ma bỏ Facebook xong bỏ hỗn trạng ai vô nhà bị ca ạt ma xong môi nó bỏ Facebook đó mẹn xong môi anh nô kê bị ca đây nô kê bị ca đây nô kê bị ca đây kê mẹn ai tầm muối kì ai của muối anh lâu ban cho thơ hỗn trạng kì thơ hỗn trạng nhô man thẻ khai phí hội bánh đây còn trăm côn đâu khai kia côn khá nóng nhộm bà ca hay lâu nên tham ăn phong tẹt to mày hôn chắc nên xong một lại hôm bay một ngày á nè ta xong mà quạt ta là tập hiệp với quạt đâu quạt của bạn đâu dân tham mày mẹ ở quạt chỉ con rư cỏ ai chẳng tất là rư cỏ a thầm đa con hôn chắc cái miền sơn sóc á nhưng mà mẹ ở sơn sóc chuối đặt quạt vì cái lại nó ở mọi cái lại hôm bay hôm ấy chẳng thâu nè nhiệt nhôm à bầu mọt à cọ hay chân à cọ với miền nào xong cò bàn thế giải được phiền thế đấy nhấn nè bộ côn kha cài hiện chỉ nghe chỉ ngang tít mến và chất như là o thế đó ấy cho bộ côn chất là o hơi
cái nó vùng sao ló ban phò mày đấy nhôm khởi nhân nhà khá hụt hiện thầm ban đấy niềm sao ló vẫn là như bị chất lo vô cái gì nó để sai là o lâu cái đấy à lo lâu chất đấy mình lo lâu cả nghe nè nó ai phò nhỉ ai phò nhỉ à tì bảy à cắt thà cai gió chắc à cắt thà chặt tàu một cô tì bảy đi hụt hiện à khó hói chất à khó tiên anh mẹ nhôm, à hai nhôm à linh, cài qua cọ chất nâng cọ khó, mày miên cô nè na cho chất sẽ có đấy nhôm chứ bị chê đại khai, mày miên khăm em na từ best way hô ban mà play đấy, điều sập pu, đó, mày nhà na từ ơn lơm kim tiếc quạt bán đấy tầm suốt đã sẽ được chọn, cài nâng cọ à cọ, chất nâng cọ à cọ, đó là cài cọ à cọ chất cọ cọ. Bàn phò máu ạ à cọ tăng ọ nhôm đó nhiệt có một dầu miên hút tấm bát có mình là o chư cứ trở ơn trọc tăng có ọt miên phê miên ở sân ọt khó ọt nhẹ na chui ni ọt mà cầm lê đó mà đôi hỏi ngay à thamá đào chui kê thamá đăng á nhôm nhạc là nơ ruo và bạ về tình nha đó slap tơ hỏi đại khá đào một chút đốt ọt bàn thế đấy đó rồi nâu về tình yêu khuyên tiết khuyên thật bánh rồi nâu xong rồi nói đó là phê xe lạp tao rồi ta mà chút đốt nâng ọt bàn phong hay ta mạng mạng nâng sao bom ôn tao được phía ơi thế nè nâng mau phía ấy thầm mau một phí vì mà cầm lê cài con mình là ớt chất nâng con mình là nè nâng bộ cô tì bày ấy chốc bộ cô tì buồn nâng cắt là cài giáo chất nâng cắt là chất tao là ớt chàng cái là ớt chàng chất đó chả lâu nghe mà thầy hiền đây thầy hiền mòn lươn đấy đó mòn đời mà chân đấy ăn miền tục xe chứ và nó ở đây ta hai hai chọp à hai chọp à nhùm nâng á à, thầm à dây hướng thầy hiền hay thầm à cả nâng thầm à buồn nó vòng tạp thì thầm áo cả nâng nó tô chuyện kia đó nè nó tô chuyện kia hay cả nâng phong thua bởi hiền vừa bị hiền vào gian thì không ao nữa nam cao bấy giờ miền toàn miền bị hiền à bù hơi bị liếm miền man riêng bị lây nó vô mà đây cả đây bị xé cho mà thư khươn nó nhộp à xé cho mấy đây đây vô mà chắc thư khươn nó ô nó bay à vô nhô ban à co khóp à co khóp lường lương à chỗ tao lường đá đó nè co khóp về về như thế nè cái liệp lẽ đó nè về bị chúng anh à vô anh nhôm đó ngay à vô à ấy luôn cả hi nó còn ở đây bê cắn bắn cắn ấy nó quạt tàu à ai đã quạt tôi khơi má nó tôi chỉ cái phải có màn màn nó vô nhưng quạt lại nhà tôi tại khách đấy chứ tôi tại khách đấy chứ thế ở đây tôi qua xu hồ à ngày mùi nó quạt tàu quạt bàn sò thân mà cái chóp chỉ còn bị nâng tàu tàu lột nó còn mỏi lột nó còn mỏi ai má nó lấy hệ tập rồi đô mà còn đó là chan chưa bình chứa nó biết đọc đô mà lâu cái cặp à là chan bình chứa nó biết đọc đô miền xuân cho hai miền đọc đô phải hãy tất sở như thế con lao rồi hay miền đọc nó mùi lâu cái cặp rồi à lại đâu thấy tất sở nha có tao hô ông ná có mình bởi kiện đó là chú bật mát bàn bởi kiện có thả năng là bọc vì xe hàm nghề ở bàn này đó hay thma su mà thma su để chào ta cho bởi lô ọt chú bật mát rồi bởi ọt chú được chào ấy vô được tiền vậy anh đang để sao con thở lại nhá na ờ, con thở lại tại bên nè mình đang ô bà can là của con hiện bên dây mượt mà thầm đa thầm đa vậy nha à thầm đa đôi xá tại ca sát na đừng khnì ờ, sát na đừng khnì như thế nhớ nhớ nhau mà cai có là ó chất có là ó đó là cai có là ó chất có là ó cao đồ nấu à vậy vậy có là ó anh là nhôm mà luôn tại nom kê thua tam pơ là o tâu bon vọt ni tâu bon vọt nu co sang vọt ni co sang vọt nu ấy đó là pê ba kê chơi thì thôi cha và liên quan phép kê ao tại thơm mấy ao tại cái ca hai cái miên sốc tập phép một là chẳng nhôm ban tôi tuôn tập hoa là o và bên chẳng nhôm nhôm ơi chẳng mai tôi chiết khỏi vậy ca bon mà rồi ngay cái style kia dần nó quạt slap không giờ mai covid ban tôi bon thông thông cái nát bình phun á kẻ nật kẻ sô quát bình phung nè phò bàn nò vô mà
là o đời cài phong là o đời chật phong nhưng à vây vây ban nó rất là o nhưng nhôm đôi cái này chẳng đây bởi dưỡng sang tận xăm pha ấy và có tiền tuôn pha năng á đôi bộ phút hôm nay dìa tì sang bạp bà tê bì chàng ta tì sang lẹp bà tê bà lăng có lời gian à ca rê có lời gian nam pha ca rê chạp pha bà kháng bộ phút hôm nay xa pru pui bạp ná bàn pha mà vinh bạp năng nhưng bởi dưỡng thưa là o đời cài phong thưa là o đời chật phong à vậy vậy có lò cài nó có bàn sọc chất nó có bàn sọc hay nhôm mà nuôi dưỡng ta sọc cài hay sọc chất thế là dụ về nhé đó ta cài cả sọc chất cả sọc hay dụ về nhé hồn nâu miên giờ phép con lắc tại bởi cài mình sọc đồ mà thả lâu miên hộp hộp cho cục của anh phân là chất đang ọt sọc mình mà nên nhôm đi kết là hốt phiền lấy phiền cát đầy con kha cho lo cho lắc mà là nhiều cơ ứng lư bà đấy cho anh đây mà thằng lo không tham miền hồ miền châu của phật mền cài bàn sau của phật mền phần chân nó vào xong nè bà cô ná đàn chân mình mền chia bà cô này lo để cài phong để chặt phong thì nhưng mà cho ban sóc ban lo từng ho lâu cài phong lâu chặt phong bà phật lục ở phật nực cả thể cài giáo chắc nực cả thể chặt tàu lo chẳng cài lo chẳng chặt chẳng mang là phê thôi con nó cái ao chuẩn bị cai bị cha chưa được miền là bia bia đó nhưng biết con là thừa tiền nó có một lần thay tiền đó và sáng dương thấu sợ má tiền sàn sàn hay này tâm ai vừa là o nhưng mà sới chỉ con này chia chuẩn ra sạch đây sao mò dân dương sợ má tiền sàn hái bàn dương thừa tiền tâm ai ai vừa là o sàn nghe lo ấy lo cài phong lo chặt phong lo bị cha phong một bên nó dân biết là thôi ba bên nào nhỉ bao dân mình ban phơi một phơi pháp dân phơi tem phơi lo để cai để bị cha chắc á nè à vậy vậy ban nó phải lo đôi đôi nhôm giờ tật bò sọt chạ chỗ tật bò sọt nhau với tàu na kéo bị tật bò sọt đây nó bị thua tại dân vô tật thua chạ chỗ chúng tôi tật thua với ở bên tàu bị tật ấy kéo bị tật thua này tại bởi vô tật lo chạ chỗ tật thua tật bò lo vô tật thua chạ chỗ tật lo có phải lo nhân hai ban chía khi chúng ra cai bị cha chết ở miền là bia bia rồi lo được đấy nhiều nhom nhớ nghe đó là dương thưa lo đó nhớ nghe à vậy ở vậy thì tôi mán máu vừa lo ha trong mà nhôm mơ khơi răng mơ khơi kê kê sầm nang cái miên bón ha pháp sầm ban của kỳ miên cái miên côn nó đôi cái lồng tho cái ban vào đây cái vào đây cái lo đại thứ ba chết đại đờ nghĩa mà ai vinh mà năm bây giờ học tập hàng ngày soi ban là pi ngày à mà mang ngày tiền cờ ta tục đó đây vừa cao tận tốt màn mọc ấy thật màn mọc phía cao sẵn xong bỏ dưỡng được ai ờ sẵn xong ấy bàn phần đằng ai đâm xoay bê xoay đâm xoay bê xoay nhớ ờ dưỡng đâm luôn dưỡng dưỡng tôi phần luôn dưỡng chắc nhấn đây mà nụ cao mà khó khó khăn về miền lạc cả nạn nhân bộ cô khá là o tại cái chất mình là o bộ cô khá tiết cái mình là o tại chất là o bộ cô khá tiết mình là o tại cái mình là o tại chất bộ cô khá tiết là o tàng cài phong là o tàng chật phò nhưng bộ cô na là o đôi bộ phết ná rồi mê từ tuôn phò ta mà vậy để dương bàn xong năng ai sang ấy bàn phò năng ai ọt miệt năng na kê mà ô một tin mà chùi dương bàn đê nhiệt nhôm dương miên thóp á ná nhục dương miên thóp xâm bát dương ai chùi kê ở bác lan chỉ nuôi dương bàn dương miên thóp xâm bát dương ai chùi kê ở thôi ca nghe chỉ nuôi dương bàn phân đại dương miền trọng sắp bắt chân dạng na cái đó mình ai chuôn kì ai mô tụ tuôn cầm hoa chuyển đuôi dương bàn thế mình nhận nhau nhưng mình ai tự chuôn là nào mà tôi ba bà cam cho nó dương ấy công thá tự tôi ba bà cam ta chua lời kê chư cho nuôi dương nó ngọt bàn vào mẹ này nhộm nó miền nhộm na si chứ nuôi chư đấy ngọt miền đấy vừa khai nhỏ hơn đấy đôi mà bà chết ha kể đây bà bạn đây chỉ kể kể pet nó ngay tôi bây thơ phỉ miệt cái đó không biết ai chọn đây thế mẹ nhom nhẫn đâm bay ơi tầm nào đây chỉ vật bao dương và vật đó đây là o to từ dương khai từ chia một khối đây là o đời cài phong là o đời chật phong chật là o cài là đâm bay ơi cài là o việc làm trên việc lâu chật nên chỉ một có một phút phong sầm đây là chật chỉ vật thiên nó nhom á mà nô bọc bèng gà mìa tham mìa mà nô xe tham mà nô mẹ dìa mà nè xa chê bật tốt thên nhá phía sẽ tệ viết cả rạo tệ vì chất nó chưa bật thiền cất cái đầy bôl cái đầy thơ lọ đây thơ quạc đây cứ chất nâng chỉ nhạc đặc nòm nhưng tầm mấy ở ban lọ tầm nào chỉ vật bao dương của Phật ở ban đôi lọ to tầy dương
Rịp chom hát phút lột đâm ọp rung chất bao dương nâng ọp vừa bàn lọ. Nó cả na chất dương cất lo cài nâng có vừa lọ tam chất này. Đôi nhôm thường ọc liên ngày nâng nhắc. Đành chơi mà sạp lục tí xa ngày nâng. Mẹ nâu sọc sọc chương nâng viết đau mọc lột viết đi. Chất nâng viết nòm. Ê bọn khuộc bầy chân nam tử hi kì môn lục nà tích. Lưu sau khi tham môn lục xa em thử phía bọt ông phải. Nhưng anh chong là sạp lục tí đáy vừa sạp là tam một chút. Lúc nào không mong mỗi anh dân trong mưu to mưa mấy cái xe em được phía sông chừng môn thoát chừng môn. Nà, đây là nhôm. Nó nhiệt nhôm à. Dân bờ dương. Chất dương là o. Việt Nam ở cài dương là o. Ô, chất chia bà thiên mê bà chia cá chất. Ô, chất chia mê bà chia cá. Nhân bà chất đất nôm mà thưa lõ. Cài nắng mới thưa lõ. Bà chất đất đất nôm mà thưa quá. Cài nắng mới thưa mơ quá. Chẳng mà là lúc ao miền thoa nó là nhôm. Nhôm tây tia tham át phơ xả la ọp rung chất nơ vọt ông praya. Phơ xả la xả ma thi nhôm. Điên đó ngày sau ở tất mát bảo vệ. Chia ba chỉ ngư phá lâu chất. Tại mến vô thân nam ấy nà tập chia ba lê. Vô thoa bộ phút tập chia ba. Ọp rung chất nơ nà nhôm. Ọp rung chất nhiệt nhôm nà tập bảo mò lấy tâu. Tâu tâu nhôm mà tham át lo tâu tập bảo tê thái nha nhôm. Mà tâu sọc thái nhạ chỉ ngư đầy kéo bảo nư chỉ ngư tử dạy phá sát á. Bạn này chỉ ngư từ sai phát cầm rạch xa là nhôm á. Khi ở lại hộp nằm bên thì cái miền xa kia của lại cái thông á nhôm. Cái miền xua cái xa ta. Hay xung ngọp mà. Nhưng cái miền cừu cam mặt than. Cái miền cừu bị phát sản á. Ôm rộng chân cái đặc nò mà thử. Khi ở lại lên nằm mới toàn nhạc cầm rạch ngôn. Nâng mang cái vỡ nằm bên. Tại nè xe xe là cái ôm rộng chân. Cái ôm quý sản ma thi. Nhưng cái vỡ thò. Cái miền vỡ xong cái tờ vỡ. Nhưng mà vỡ lo ngay. Hãy đập bê cái thôi chẳng bán cái chút chơi mà kì. Đó là bê men tên tớ mình mê tớ mình nữ. Đại cao. Sở say và xa đấy nhô. Mình nữ đại stress chào. Mình nữ đại stress chào nó có. Nực khơi tớ cả lại nó là mấy ọc rộng chất nhô. Có tầm khán lời chất đó nhô. Tại chất năng là o chất năng ọt chư nó vừa mê tớ bánh ấy. Vừa con là chất năng vừa nôm rô cái đó. Chất năng vừa chư ấy đó. Tại chất năng chư hói chất mình lo hói. À cài năng cứ chư tam năng đấy. Mẹ nế nhô. Đặc chất nâng chư hai cài nâng chư cho môi đá. Dân conflict. Bởi chân ở một bàn lọ từng prom. Toàn đẹp chi diêm sang lọ đòi cài phong. Sang lọ đòi phong chất phong. Và nâng môn nâng đó cái cứ chất nâng chi bật thiền. Chất chi nhẹ nôm. Chi diêm ở rộng chất tao chân bàn là cái miền thò. Miền thò ở dương snap. Toàn miền ở cá nhôm snap tâu. Toàn nâu snap bàn. Ta sẽ đâu sẽ đăng so chân mà có tôi tự hi hay. Tôi vô lúc nào mà tiết có snap lên bàn này. Ờ, dân đạp tâu, đạp thoa cùng chăm đòi chá. Thế vì nhóm bản em toàn đòi viên đạp thoa thế. Cùng dây dân khó hà, dân bà mát tử vinh đó. Ờ, bố bà bốt xong đây là xong khám bình tiên ngày hả. Ờ, nẹ miên, nẹ khó, nẹ lo, nẹ khó, nẹ cái đó. Sân bà thất ra bình nay thì bình tiên. Nhân bà nữ chá. Có bình tiên, khám ếng, có bình tiên. Bố, sạch đây xa lắm nên nà bà bốt bà ông xong đây là mai chỗ. Nên miên lại cái này sẽ phạm nhạc. Không chẳng nông pram nó phụt xong đây nè. Sạch cái đầy xa lạp rưu mạch chỗ nế. Ất rưu hả dụ tê. Ất rưu vầy ê. Vầy ná có ai xa lạp bàn. À dụ bà mán có ai xa lạp bàn. Nhưng mà mơ nạc lá xa lạp ở toàn chạp hòn. Phụt xong đây nè. Cá chá chứ xa lạp. Nạc lá quả cá thấy xa lạp ở toàn chạp ở toàn chư hòn. Nạc lá tiết bàn cá thấy chá chá hơi xa lạp. Nạc lá tiết cá thấy chá chá hơi chứ chứ hơi xa lạp. Bần miền nạc lá tiết quả cá thấy làm miền nhạc làm toàn cá đấy sẽ làm bát đấy điểm đấy thì con này là mấy vô khơi nhạc làm sạp đồng cua mình toàn cá này đó nhạc làm toàn từng bản cá phong sẽ làm bát thôi nhưng dương bị cha nà đâu bộ phận vào hôm nay nhớ ta sạch đây sạp nó miền lại cái nào bị say pram nhá không chỉ nào pram miền muối bộ phận hôm nay nè sạch đây sạp ăn rồi hay u ăn rồi vậy thì vậy nà có ai sạp bàn hay u bao mán có ai sạp bàn. Nhưng nè khá còn vô ra. Ê bộ phút xong đây là cao cha chư sắp. Toàn cao hay cha hay chư chư hay bàn sắp. Bởi dương bàn cao bàn cha bàn chư bàn sắp. Anh đang chặt tôi thấy dương miền bọn này. Bọn nè khá tiết. Ất toàn chư phó. Ất toàn cha phó. Còn cao máu sắp bàn. Nè khá Ất toàn bàn cao phó sắp bàn sắp nồng cụ. Nhưng gần mềm mềm. Nhưng dương thường hoa khá thì dương cao máu hơi miền cái xa mà tia lo khổ khó nè. Lấy lo vô phê về liệt. Sang sần xăm thì đây là ớt đạp thó. Nằm bây giờ ca ôm rộm chết. Chết nó vừa chư.
hay ta ca na chất nâng chư hai cái nâng chư đai vượt nòm a tên nế đó nhân nhiệt nhôm bọn đồ bò sát dây ta tăng hoa khá đi lô lục giấy tăng hoa khá đi đập bàn chơi mà bọn đồ hiên ngay nó sạp đâu hay bị cha na tăng hoa khá đi đâu miên trọt tầm mắt dạng na cả đôi mai chua nhà nào chư chứ nuôi dương tê mà nhân chư cai cái đôi chư chất cái đôi ăn miên tự chua nhà nào mà chư chứ nuôi dương tê miên để dương năng luôn này nhân à toàn miên ở các bàn tạp và thoa hơi bàn phơ ẩm phơ lo hơi xong thưa chưa bà côi tí buôn nè nực cắt thả cài giáo chắc nực cắt thả chất tàu lo cài phó lo chất phó ta chất lo cài lo à vậy à vậy có về lo đây xong ạ nó vô tình đi đáp bán này dùm vô lệ dùm lại cho bà ê vang mà tích na mà ngay miền na hô hô bò mặt hông nâng do nhô mà chia sai phây tô cây lô miên biệt bích lịch mình qua bay đòi bà ca na xong ca chia sai phây tô xong từ mẹ pha cơ sở phật bôn chúng ta và đẹp sàn thì thamay nấy ở bà xã hào hụ hào hí nâng tìa dị ca hào ôn bàn tùa mật đạp hiệp tâu ruộm thịnh nhiệt ca phẩm phi sân đàn bàn chạy than đạc ăn lục hạng mục lục hòa giả tê ca cơ lại nam xong lúc bôn cơ sở khôn cháu phẹt đi dìa cơm cơ sa bàn phương đề vị liên ní chùa dịch dụng ở bàn rồi phật tục ở bàn rồi phật tục hai sâu về rừng rất tai chùm đàn chùa phây dụ phiêu tỏ tâu chùn bôn cơ sở đào nhộm xây đại miền bắc chôn luôn nơi sông miền sông cổ phiêm lo ở dụ diên du cầm lang khang kha về nhà viền vấy anh nơi để chia một lúc đó để chia rồi bỏ cồn trao chuyện rồi đèo và xa to điền tàu chun bon là sao cồn trao nhiệt nhôm dây ta xa là sao mà đó nhiệt và thọ là ho hôm nay để thăm một tiên sông bàn chiều bạn để say để bạn nhà ca tiên na na chôm đèo và bà thọ sông cổ phiêm lo rồi phật cha tu ở dụ vấy đang ở cái này thọ tết na lượng làm việc và mang vấn đề xăm tam về lý ế vàng